Parlamentu Nasionál lamentavel ho hahalok oknum balun ne'ebé la iha responsabilidade hodi sunu lixeiru iha área Comoro Kampung Baru. Kuarta-feira ne'e, deputadu bankada CNRT, Gabriel Soares, lamenta tebes ho pesoál ka oknum ne'ebé sunu lixeiru ne'e, tanba governu sosa sasán ne'e hodi komunidade bele soe lixu iha fatin. Orsamentu hodi sosa lixeira ne'e aprova husi kedas oitavu governu ho montante millaun 34 iha Orsamentu Jerál Estadu. Triste. Hotu-hotu ita tenke asume responsabilidade ne'e. Tanba ba soe lixu la presiza loos autoridade ida atu ba manda. Loos ka lae? I ha'u nunka fiar liu dehan katak autoridade la iha responsabilidade kona-ba autoridade mós hakarak nia ambiente ne'e atu moos. Agora, fila ona ba iha oknum ka pesoál sira ne'ebé maka la iha responsabilidade i ba sunu tiha fali lixeiru ne'e. Ida-ne'e Timor, ita hanesan Timor ne'e, ita haree asaun sira ita sente triste, triste, triste tebes. La devia akontese hanesan ne'e. La merese liu atu akontese. Tanba ohin ha'u subliña, 34 milhões ne'ebé aloka iha oitavu governu fó ba kompañia privadu tolu, ida-ne'e la'ós orsamentu públiku. Lixeiru ne'e mós sosa orsamentu ne'e. Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé aprova iha Parlamentu Nasionál. Agora, responsabilidade ita-nian saida? Ita hotu-hotu tenke asume responsabilidade, tau matan ba iha asuntu sira hanesan ne'e. I fó iha oitavu governu, fó ba kompañia privadu tolu. Ida maka, ida Pioneer, Unipessoal LDA ne'e, ida maka Pax, ida tan fali mak kompañia Xina nian ida. Ne'e ho orsamentu boot aloka ba sira, oinsá sira atu kria fasilidades, atu ajuda, atu arruma lixu iha territóriu laran tomak, i liuliu iha kapitál Dili. Orsamentu ida ne'ebé ke boot harii. Agora, kriasaun sira hanesan ne'e, liuhusi Orsamentu Jerál do Estadu, 34 milhões ne'e, hotu-hotu tenke asume responsabilidade. Sá tan jestaun lixu. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e husu ba kompañia privadu ne'ebé manán tender ba jestaun lixu tenke toma nota ba situasaun hirak ne'e, tanba governu fasilita lixeiru ne'e atu eduka komunidade sira hodi tau lixu iha nia fatin. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.